Ben dut ağaçlarının altında büyüdüm. Rahmetli babamın diktiği dut hala duruyor. Her sene ondan yine yemeye çalışıyorum. Kış aylarında hep böyle odalarda sobanın kenarında böyle dutu cevizle kırar geçirirdik. Sonra o günleri hatırladım ve o günlerde bir yerde yaramız olsa, kırık çıkık gibi ağrılar olsa veya öksürüğümüz olsa bize dut kürü, yani dut çayı diyelim, bunu hazırlarlardı. Bu aklıma geldi ve bugün hazırladım ve içtim. O kadar mı güzel. Gerçekten hem çok güzel, hem araştırdığımda şunu gördüm. Dut müthiş bir ürün. İçerisinde o kadar çok vitamin, mineraller, kalsiyum, fosfor var ki tarif edilemez. Dolayısıyla bu değerli ürünleri ben daha çok hamilelere tavsiye ederken şimdi çocuklarımıza da, herkese de tavsiye ediyorum ve bu dut suyunu da özellikle öksürük, burun akıntısı, aksırık gibi durumlarda da kullanmanızı tavsiye ederim.